Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah.
Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vi ia lava le atua ni vai ngole fiafi. Whaftai lava le atua i lona alofa malona ngalei si ese. Hallelujah, hallelujah. Wa mawhai ai o na maua fo ili nei vai ngole fiafi. Wa maua fo ili nei avanoa. O mai ai le atua whaavanoa le atua le taimi. O le nei yaso e wina pisi, e wina iai atua tuangia, e wina na iai ia polkalame le tangata mo le nei fo yaso. Ai whaftai lava le atua o lo saunia lava le atua le nei taimi e mawhai ai o na whaisina tato whamawhanawhana i fo i lunga le nei polkalame. O le polkalame masani le whato atasi le yaso talu ona tuina atu mai sio mato motu nei salafai tono sio mato ai nga nei sa ai ia tono o sa ai le o tu ina to por kalami ia o sio mato ai sio mato ai nga nei ia nei o mato ia fotia ma so ia ai me sei fo o le por kalami nei ia o nis taimi e whaia tu sa ai o nis taimi e whaia tu ai sai pipi ia ai whaftai lewa lua po so ia po vai so ia o whaia tu i sio mato ai nga sa ai nei whaftai e lava la loto i le atua o na wapanoa o saunia e le atua ni fiafi whatalo fatuai le ainga o le atua whatalo fatu sunga whatonu leo lo vai atu lewa tatou mafuta i lunga o penga te whailangi nei vai o le fiafi ia manatu ao e sila mai o lo le lei atu le leo tatou porkalame pe mfai ona e whapea mai pi sen mai saula ia e whailoa mai ai o lo le lei le leo tatou porkalame ia maolo o le lei atu fo ia o kilia atu tatou laina whatalo fatuai sunga le ile fatonu le sunga ile fafengainga ya Mikael Preta sunga fafengainga le kalisia lo fatu no tono manu le wai sila ngata failea le manamea le sunga le fatua ya Sara fatalo fatu ne fiafis fatua ya Sara malo soi fo manuia me se fo sunga fafengainga malo la soi fo manuia ne vai ngole fiafi e me se fo ile aingo le atua le vai atu tato mafuta ile aingo le atua ne vai ngole fiafi fatalo fatuai sio to fini angalo talo fangalo malo sei fomnuia ni fiafi malo la vale on sai malo for pali if au ngaluenga ni va yaso fa talo fatuai I so to fine ai me se fo I ia le so fine fo ia Florence ioi o pa ia mo malu te fa malu lu tu lavo no tu langa o le mala mai I le aingo le tu fo io tato mafuta fo ni fiafi au te fa talo fatu malianga tu mul fa alo tu mo falo nei vai ngole fiafi fa talo fa toi ai ngole atua manato nalo o sila mai nei fiafi ia ia la vale atua manato foi ia le o tato ia foi ile porklame o le vai malu sua mali o ne fiafi o te fa talo fa toi la ile pa ia malu le atu le foi fa toa mai atu foi ile taulanga fiafi ile sunga fa fengainga ia fiu fa uma wales ia mai le kalesia ale ola fatu no mai tono vai telefon ia o tau maftanga mafa na le yaso tau maftanga mafa fa le nganga na le nei yaso ai mai se foi le sunga fa tonu mai lava la taiao ai mai se inisio o le au fola le upo le tua au na pa ia le tua na la tau fola le upo le tua ile nei vai yaso ato se ia o mai fa unga foi le nei vai yaso ia o tau maftanga mafa taringa sua mafa fa le nganga nao o mafai ona tatu tau mafa I ona tau mafa o ai I tau maftanga mafa fa le nganga o mafai ona laula wina au ona le atua ia le upu mamana le atua o le areto le ola praise God o le areto le ola o le tatu te mo mia tatu te tari sua ai ma fai ona tatu fai mai ele upo Paulo ia Kolose vai mai Kolose tau ona matua I teu ia lava le afionga pa ia le tua io o mai kai mi fainga ka o nga kulanga o le lulu inga o le kalesia o le urua I kalesia mo kulanga Kolose e mo mia inga ia makwa ke o le upunga le tua io ko loko io le anga e kai mi anga I mai ia perfecta pepelo e mesio le au fa vai o go io pe ona yana taimele kalesia I Kolose nana fai le upuna le apostolo o Paulo se fifia nga silila nai le nei fiafi
o whaftaila loto ne fiafi le fo tato ia ilunga le polkalame o le vaimalu sua malie o le neia fiafi o se dessert e tauto o lua ma le tau maftanga ma mafana umona ona e tali sua i le neia fiafi peifo o nei eli taulanga fiafi le fato amai a neia tulaba i le sunga ia fiu e o le fifia ngasili na loto o lo tato iai pe o lo tato o lo o lo maua pe lo fasili nga malo si ala le upu le atua mai la ngei vai yaso atua mai na so farele se yo o mania so farele o lo yai la le upu le atua o lo yai la le upu le atua o lo available le upu le atua i taimi uma e ala au nanga al sunga le fatonu ma le mamalu au fola le upu le atua o la unga ina pe o lo sa mala ina pe se tu lo le upu matang o fie le upu matautia le atua le upu o e fatu saina fai mai o le upu e fatu sai le areto le ola e fatu sa i le suasusu io le suasusu le suia mo e fatu a tau mafa i le upu le atua on fakusa le o fatu sa foi me ano mo e o matutua praise God fatu sai le pelu fai mai e fatu ma ai ona i tu e pe o le mau tu stala o tu so e pelu io e fai mai o le pelu e fatu ma ai e ma ai o mo piko o fatai le atua o ka ko mo pe le upu o iai pe le upu ia te tatou nei ba yaso ato ale fifianga na loto nei fiafi ole fifianga pe o le pesele na utaina nei fiafi o le pesele na utaina nei fiafi ele lei lava o Jehova o le pesele na satusia mapu e ina tausanga lua fe sutasi satusia ele pesele na ma utango lopu ele pesele na matu uina i lunga ole YouTube o ma fa moenga o se tala inga ele lei lava Jehova o le tala inga e fatatau o le pesena o le pesena utusia mo na ia wo mana ia ainga ele i faolaina ele lalolangi ngo ka ngoi kusi inga wo o mai le malama ina wo o mai le lofo le tu ina wasulungia ui abe matango fio le lofa mawalunga o le tua ngo ka ngoi le kusi pesenga praise God hallelujah Fatalo fatoi ni bang ole afiafi fatoi Florence fatoi fine for Florence to low lava I miss for fatoi Anatolia fatalo fatoi ni bang ole afiafi vi lava le tua praise God hallelujah ngata foi le sunga ya malu fautama le langi va o malo so malatai fatalo fatu malianga tu mu falo alo ni bang ole afiafi malianga fi lava le afiafi au tato mafutai ole nava yaso tona iatu sa yese mta ufa bea ia fau bea sa mafutanga babara latsa maru tua fa pena fo ya fau bea le an me wo o yengi kai mi le wo lua felu sfulu lua felu tasi lua toru lua fa lua lima le wo lima tau sanga talu ona yai tono al faoltanga ma lo fangia ile atua lo ka olanga wa lo fangia ile atua wa fe mai ile atua fa manguia ile ka olanga ma bala au mai kia useme fina ngalo ile atua ka kia o nga yai le tausanga le lua fe tasi lua fe skulu sa o tu sia ia ni pese se fulu ma pu e ina tono CD pes fale nganga ma tu tono le CD le masanio na tata ina mai sunga fa tono o ni foi la fia file no tata le pese mo mua lea ele lei lava o Jehova ele lei lava Jehova no tangwa i ta pesena o le tala inga lea o ke kala ia o le kala inga monga ia wo ma inga ma o me mai la tau na mato militino fatasi le langi la tau tele talia ina Yesu ele ai se faina mo le ainga o le atu o tato mafuta le fiafi o o pe o le take na pe o ingale ke le kia na inga ia onga le winga famtalanga pe se me pele lo kaloko ila tau na ngale le ma militino fatasi le i taimi na pese la langi ma lo famia ma sosoani foi como fainga lo ka ainga le karing pese le foi la wa lo famia tu wa sulungia ka ika ma o mo le malama o le tua ma au mai le tua langa upo ke ola ai mo la lo
ai lo ko lu ma lo fini le fo la o ko mo fai ai pe le upo paulo fai mai a o aku le ale pala pistolo fai mai a o atu ma lo sia toi ngai kom fai le ke lu fai lo uso ma e so soangi lo uso mai fa ma fanga lo uso me so kau au lo uso yo ma fai mi fa kas ma lo uso. Amen. Ya ula i malakai ka loko fia ngi fia pe ngai o wo ia ma ai ngai o lo kam fai taki fo ya le o ngole upu le tua inga yo o aku ma ole tala ina ia talia Yesu e be mali i fa o lo sui fua yo a o mau le malosi a o tato yai a o mau le ola praise God o nga pe ki ma fa o ia e lua mea e finka keli e whenka ke leo nga o loka ko whakali ai e ka whakali le fio mai o Yesu li kai mersi kianga o ka ko whakali ai a pe kai e iai whai malesi mea le iai o le oti e iai whai male oki praise God o le mea piko siri langa ang whenka o le loa re kaimi o le loa e ka ko re kaimi o le oki onga o le fuka ko baba ai kaimi mo ka ko baba i kalu nga soifua mai e ke baba ai lava e mix sa ele fa penga o kanga kamakua wo lo la to soifua polo la ngoto la to soifua mo bala au ye le to le ai pepe fa to soifua mai ile manabo lon tinasi tulo maliu ioi kupulanga kasi kausanga maliu lua kausanga kol faio o el sefuru maliu aru waku ilunga kau lua 10 maliu aru waku ilunga kau 10 maliu iwe ele o failunga ina ele tua se kangaka o fenkala nga ole me pe ole ki fungo foi pe ole ki fungo foi o se abenga mafa ya ke au mase bala au nga le tua wa mai fo ia mo au mase mafa fa wa mai le tua mase musunga o mai mo au mangkuanga ya wo manga yo ai nga ile fa ola ina mga kua ila ko o bilitino fatasi i o ko fai me fakasi la mana tua ila to sibi mangkua la ko ki bala au ya le la wo mana ia telini por kalame mania banoa fa au wa mai le tua lunga ngi por kalame o ke bala au ko ai o ke bala au ku ele o ki sau i fa pe fa ko si suka fie lo ko o usau ke bala au ku ngai o mga yo ai wala le ole langona ia fai mai bala au ia fa o ia ole bala au ole musunga bala au atu fa o atu le finangalo le tua talia Yesu e be mali i ma fa o la lo soifua fa o se dua mafkanga talia Yesu e be mali i ma fa o la i lo soifua praise God Yohane mo mua fa yu pesfulu fa mai o la to umana talia o ia ma fa tua ia tia na ia abatu ia ile manui praise God la ko umala o fanga solonga o proceso me ale tu e se ilonga la de que oso ia Yesu praise God e que oso ia Yesu e que anga ia Yesu o ne yo le ala upumoni maliola praise God tu si Yohane o ne yo le ala upumoni maliola o le ala le o ka ko ilang o le ala le o tatou ile tu o Yesu ele ai si ala ele si me fai o komiki ka o komiki ai le ai lo ainga mana ya o le langi te bala watu ya o uso malo tu fine o le kaimi o ka ko yai wo ka ko yai le kele o balo anga wa tata ni le tu ka ko ba ai aku le kele o me kuku mai o amakamakanga ma anga i mai o fa ka winga o kaimi muli maso muli ai ole bala au maleanga fa maulalo i o uso ma o to fine o kaimi o lo fa ai lungo lo o le taimi o fa ai o tato fa mai au o mai me ngala ia ka ko va ai la ka ko va ai o ka ko va ai be ai fai mai o mai me a eva ba ai ia me wa sila ti ai me o kupu mai ba fai mai o le taimi o le fa ai lungo lo wao fa ai lungo lo wao ma eva ba ai atu ile atu tadia Yesu e be mali i ma fa o la lu soifu pa wanga le wala praise God pa wanga lo me fai talia Yesu fa mawalalo ka ko ko ke mi o le taimi fa mawalalo ka ko ko yo ke ngo ke mi fo ngo o mai fo ile bala au le tu ya ka ika fo io ele ma fai ele ai si malosi ele ma fai ele malosi ka ka
Iyo, kami mala awale le e ala le upo le atua na fola tono ole e kalisi tono na bala awa ile atua i luafe lua suli lo kaolanga i kongo ole e kalisia e o chi tono lano malaunga le sunga whawhenga inga ele i makuam ka okia le men kupu e ka ika ar kai mi nga o ke le musu e ka wakia o lo uso mo lo tuafine o le kai mi nga o iai lunga le maangai o ka lengi mangai o kaling ai ke lo inga le foi e kele me mo o kaling kele me mo i kaling pesi io nga kai io o akasi kaili e mo ai ka kupe io e mo ai lo ka lele ni sila o ka lele o skali e mo o ma me nga kele me nga mo i kai me kaling ai ili temin bala au ile tu ma o la ngona ina o bala au le tu ke lo inga ma kwa fa mo lalo alo kalo wa fa mo lalo alo kalo como ka ba ai le message ke ngale message ngala unga nga hafiafi foi mai ka ko ba ai aku ili kulanga fa le tonu o yeli la o ke kali ya ngala ya fa pe o fefe ile a se me nga mai ile tu ya kia wa o ka ma lo ainga wa o tama o lo to lua ma lo fini o le mea nga mai ili ponga nga o mai ile tu lua felu sfulu lo ko o wa o tama lo wa inga ka kau o wa e ka kau o ku iluma e o wa o kau o ku iluma o wa o fo isa sa faima sa ili inga le mea ai ku iluma lau mo so to lua mo so wa fini ili kai ni pese o sa o ko mo failo ma losi a ko wa me o le alo i lo pese o fe me mo we se lengi sa o ko mo faila bai fai inga ia ku se me ai lungo le i lunga lau ai lo ko lo ma o fini inga in fai ka o sa ko me ai le ko mo faila bai fai se ai wo o fo ina bala au le tua ke lo inga o ka ma o le ainga e ka kaunga o walu ke ku lumo le tua ma o bala au atu le tua se me ai fa le nga ai ai inga i se ki mo mua ma fa fanga i lo to lua se a reto le ola fa fanga i lo ko lua ma fa fanga i lo o fin praise God a fa pe o fina ngalo le tua yo o aku lo ma lo si isi kanga ko ai o ka kano le tua inga i mfainga o aku inga ia mafainga o aku le nga malosi ma nga mangbia i ka ngako inga ia lako ina ia lato i loa le alofa mawalunga o le atu ai whaftai la bala lo te le atu le sau iei fau sau maftanga ma le atu sau fau sau mafkanga mafangfang le ngo uka ue le au na leo ta vita ke minga o cha vita ke minga o cha vita kata i lumo a kisa kupo kata ai o ko ka bo ke ka di kale o solanga olang sola anga nga mai asa ai o so lumo a kisa io ai baba ai mai fa masuli por ka ka ko wala le ka le le fi e fa finyo isala e lu fa mai nga fasika e ka le se fu wa fe ai fasi o awul tau ai fasi so io le afi o awul tau fa me sili nga ala langa i fafinyo i sala e nga ala langa i ngu ile mo ka uki o ka konga le ai vai le winga lo fam talanga le namia matango fie ma se mia ma ko ma ngai ai ka ngi fai tau ni ile tala ma e ka ngi ki fa ai le matango fie o le atua ma le ia yo lo maftanga pa la latsa fa pe nei ma le atua o le ia sta ko mafkanga e wina le sta tu e wina o ta tu tsanga tsai atua ai mo mi le atua se fellowship se relationship e pipi fa pe ngi close mo mi se dua close relationship malia tua fa pengpengai ke ni umala fa pila ole au na le atu nga kopu mai le nga filiki va ve nga oso ma fa mai fakanga handicap lo praise God o fa taila ole fi au fo ni fi e fa pelo na fa ngoi e fa pelo se au tu se fi au o mai ni fi e tala ya unga luenga lo tupuanga e tala ya unga luenga lo ngafa e tala ya unga luenga ia lo tala ia lo fasino manga praise God ora ka ngaka leo kabika ili tanga tale o tabita le ngoko mo fai e fa e ko so o me ka kom ka upu mo ko mai ai ma ko au mai ka ngaka le au na le atu an familia tu o maua le tangata e tusa malo loto
e kusa longa e kusa le mele leilunga loko ma le mele loko o le mele loko inga ole menga fai e ka vika o ka maro ka vika a oso fa fikauli kalanga la pesi ioi a oso i manguia e pesi e failang kaulanga o viinga a oso i fa fikauli e failang kaulanga o viinga malanga bala au ile atua e le misi kai mi uma lava kai mi uma lova ai foi soifua ai misele ole tuse Samuelu mo Samuelu na tsa pespono fa ngao fa makala ai ko nga le tupo saulo le kai mi fa ngale le nga ese wa ese mai le nga pa ia mai ya saulo wal ese mai a makanga os fa ia e le nga o fa la belabe i ka malo o saulo le fa mai a ngoso e makua e mo mia ka malo inga kaki kala inga ia se me le fa ko yang au ba le mo makolo anga ka ngakali ka mo sawe le lan sawe tabi tamalana kalanga langa au pesi yo kalanga la au pesi ma fa fi le fina ngalo au se ka bika o nga le bi ingole tu o nga ese le ole nganga le anga mai ya sauno ya mo lo na to fi le mu praise God. Wai ngara ke le winga fa el o fam talanga le amaka me so fuanga tangata malona bala awina le bala awina ta bita na bala awina mo le kusinga Samuel na tape le mo so taimi te fai tau yai lo ai nga ne fiafi mo se ba no te fai tau ye tu sina Samuel mo Samuel ta mono na lo fam tala le ma inga go ingo so lui e Sofia le nganga le anga a se longa lai kai e ta bita le la au yang al esele le nganga le anga ya mo ko file muor kamalo pe yo ngang amakai onga luet ka ngakalo ka di kai kuo saulo praise God o fai unga tu sina o fai unga ta puna fai mai la ia nga fai la yo a ver fe au ya yesi o kamale le lango foi ai sau fai ai sau ta o pisku fitu le lo ye ta to fa malo si ne fai mai e tala ya unga luenga ya unga luenga lo fa sino manga lo haleluya lo tupu anga e tala ya ngaluenga lo ngafa praise God fa taila bala lo toile tuo e tu sina mo Samuel lo na mta upu e haleluya spifitu ya sawe lo la ngai le ka ko ba ya tu so ifonga ta vita haleluya glory haleluya praise God haleluya glory haleluya lo na mta upu spifitu yoi na sila nele iai ile mtauti ole fai mai nga amaka mai amaka mai o so mlinga luenga kamalo akanga ele mamoi alon tama ya se fia wa kiri fo kimi a fia ila unga ya tabita ole tala ya unga luenga lo fasino manga kala ya unga luenga lo ngafa ioi ole ale le me fai re o kanga ole wi o longa ainga alanga luenga le ko ye longa luenga le singa luenga e fengu fi le singa luenga e ngalui se kanga ka loa fo yale le ai fika ya yo ngauso maku family ko fi sa ko e o i kaua ko fi sa longa auso ko la ko pe o le kaua o ngapi ka ki ba ai le soifuanga o tabi to soifu au ona o soifuanga lui o le soifua lui o le soifua au ona ioi ele mafai o kala e kanga ngofo ele mafai en kala e lau ngofo malo ma le ai o sau me faia se kala anga lo ainga ele mafai se banga nga o kanga ka o nga o kanga ka e ia sau me o fai o kanga ka le sau ngaruenga o fai e mafai ngaruenga na ona tala me umala praise God ole mata ole fai punas lima na lo fai lo mai ina le mata puna o ta bitar kanga ka leo man ioi leo man o ba ai fai la i o fo ma fau ai se al me walinga il kuso mata i o lo i le mata mo lo i le ngafo Yesu Keriso praise God o ma fau wa io ma fau la fa pia ai se al me walinga Asia mi wa mai e matai o le ngafo Yesu Keriso le ngata au mai matai o le fai evangelia mo ai au mai fo i luka
le foi ko mo le mau foi luka o si luka le nga foi Yesu Kristo e amaka mai Yesu ka ia atamu e amaka mai ya Yesu ka ia ka ai kusi e matai o le nga fo Yesu e sa ia apera amo e kauma ia Yesu praise God o lo ia nga kupulanga ka isfu fa inga nga fanga nga sa nga ia matai nga la via mai mafinge nga ko fa fingo mu ese nga ko fa e maka uki o la ko o le winga fa mtalanga wo yeina o ngaluenga e tala ya ngaluenga lo fa sinomanga praise God ai sian me ngalenga kusia nga fa o Yesu i tono tu se mata yo ai sian me walen kusia luka sian me walen nga mori mau ai luka o ngalea a fa tai la bala lo to ile tu i ka kalo o ka ka fa o le tanga lui o le tanga e fa ile fatu ainga e ile ngaluenga o fai o le mamoe e winga le ka waloa e winga fa ka va ala nga luenga a longa loko ako o longa loko ako sa ku ia il faingola nga luenga e se ane ke lo ai longa loko ako sa ku faingola nga luenga a le fai mai nga i mata u pula vana e fai aku e ka malo e fai ta vita ya saulo fai mai ku mai le ki au ke al makau makakala e fai mai kala saulo e ke le mafai ke la ikiki o lo ka mai kiki al ngakala ngakoa mai au la kiki o le winga le ala famtalanga o le ngaka e yai a to alona loto ila na ngaluenga e wina fa tau ba e wina mawalalu e winga le lo aku le menga lue me ngaka le ioi e winga le lo aku le menga lue ai ele lo aku i lumo long ka mai le lo aku i lumo en ngaka e ese le me e ye le menga lue ngaka e mamao i ku le menga lue ke pis ngaka e ngalue i ku le screen fo ya le ele ngaka e pia i lumo le screen o le ngaka i ku le pupung e ngalue i ku le pupung ala binga fam talanga sa ye lo loko ako fai mai saulo ngo pingia le ngo pingia le ulosa o le winga ngo ka le sei mali mo se le mutu le leon mali ulosa io o inga ke lo anga ka ngaka malanga ngaluenga e winga le lo aku se ngaka o ngaluenga le na tau mo faita habita e ta o tu i tangata ma fai lo aku long kama le ku inga ngaka le ye le ku ia tala paula ta habita o fa kai foi la lo to ile tua inga wo uma le afo ingo bala au fo ilong kama sa we ave me ai ai lo so wa maka ko fil tau ko ina le tsa kuna spul fitu lo ai nga manga ye pe maka pe si sile yai you e mo stemi te fai tau ye tsa kuna spul fitu lo ai nga praise God tala falava Susan fetalinga malola pa soi fo manuia praise God nem tsa kuna spul fitu e ke silsila fo ye bala au ye sa o ka vi ka le nga le mamu le fa nga bala au long ka mai sa au fairly si o wali ile ese me ko le o masau io ele o apia mai lunga kala ku spa ele o mai ele o lipokia mai e tu so Samuel le si o wali nga ko le o masau ele o ka o me tu so Samuel le si o wali au le fa ko bala au ka malo ko ilonga ka sa we ave me ai e ave oile ave ya saulo ave me alofa ma ave ye me ai ile o lo ai me ai au ka ma ia le ke se ya singa yo uso praise God o le loto o kanga kai e kele o ngaval awinga e tele o naval awinga ele ngaka nga le ma moi io ale fu ko bal awilong kama sa ya ele se kulang fa ele fa pe nga fa pe aso ya le ngalu ai me le fa idi so bodi nga yo si fa sera ko nga io si fa sera ko nga ai me le ele se tat o mo foi mo pa ai le bala awilong bala awit ko inga man polo inga fa no ngakari alue abele me ai nga yo so fa awo or me ai le nga yo so ma au mai so la to fa mauni praise God ma au mai so la to fa mauni o mo pa ai le polo inga nga fai fo e Jacopo e Josefa sa we asinga yo uso ma au mai se kala po a mai nga yo uso uso o baba ai i fi awi e lua i le sendinga yese o longa kari i mali sendinga Jacopo Josefa praise God it kai mi o nga yo uso e leo ma moe fo i
ila fuma mo se kema io ye lengo me i to tan fa ko le winga fam kala fa alili o va ai I fi au ye lu o le folinga mai o se tala bo ma kwa fa mo inga la po awa ai fo ye kaminga sende ya sende ya ko po yo se fo e ma ka ukia le mamao le nga sende le fo la wo sende o kami ko mu le ama kan ko kofi ka wo ama kan ko kofi ka wo le ba flistia ma Israel ai fa tai le tu ese awala le tu praise God ese awala le tu se I fa I loa I le ngaluenga fi tama le ngaluenga le loa le ka ngaka le fa ni ai fa kaila loko le tu nga mo I fa menga waku ka waku ka ngaka pule me ai la ka ku me ai alu la ko umangku I ka ngaka le ba ai me ai ka wa ai alu la ko yo se yasi nga yo osu ngalaku fe wa I mga yo osu mo si ya ko lo manguia nga yo osu ai fa o le si nga manga I la nga mai loko I le loko ka ngaka lui o e tala ya nga luenga lo fasino manga praise God ole ala la vale nga wako I la tabi tama mau o ko kung fa mai o le si me ke lua me ka ngaka nga lui le ka ngo ko I la o langa fa lungo o fa lungo ka ngaka nga lui o ka ngaka I pele lu nga loko le tuo e ui nga ngofo ese e leilu aku me ar ka ngaka e ola pia le tu I kongo ola pia I kongo le lofa tu no le tu o iai pia la mafanga baba la tamale tu pe ngo fa ya kursu onga mengo na ba ya so ni be o iai pia le mafanga baba la tamale na tu mer kemi fa lungo ia kamai li kemi bala ko bala awe ile ia filistio fa mo inga fa lang kala o la ka ngaka le peri ko me inga e fai ai before nga miska ngaka fa le e fualo nga loko e falongo I se ngaka e fai se upu e winga ile ilona tuo o se ngaka ma ko ki nga nga loko ma fualo nga loko ile mga o e fai se upu se silona tuo io ko ngaka nga lue e se fo le ko ngaka nga lue e ma ko I pele nga e ko I pele nga loko lo na tuo ingo fa longo fa mi ole fast food le waso ole akuanga le ole fast food waso karunga fa mele akoriaka alu ia fliskia sau bala au ma ia Israel alu fliskia koma sau bala au ma ia Israel fast food waso le mo ma wel tu Samuel fa mi ole akuanga le ole waso e fast food au ko bala au be praise God fa taila lo to le tu ina mo uma fa nga ngari ale akabika ma o ko o ya sau me wa abe ia I oi e ka ngaka ya sau ma fa ilo aku me e ka ngaka le mga oya le kau ma hallelujah e mga oya le kau ma koriaka e ai mai sau fa mai au fa ia I kau ka kala inga le sau lo ma kabika lenga fa ia sau lo ai fa me kabika le ai o ke ma fa ia o ke mafai ngo fasia le onga ngo fasia le ulosa io le nga o kala malama se de saulo a o se la saulo il fa upe fast food to city tu si o mo Samuel mta upe fitu il fa upe fast food fa me wo se de saulo ia tabita ya lui e kau mo koriaka o ade ese foi o fo saulo le nga bakwe e o foi ka bika le ke le masangi nga o fa la vela be ya kia ai mo se fa mai la yo fa ipu 5 fa ipu 5 a o sabali tabita ya lu ya a o sabali tabita ya lu nga ya koriata na fisilia saulo ya apineu haleluya glory haleluya ai mo fungi ma e sila ye so ifu nga luer ka nga lue il ba ingo mamoi bala aulong ka masa wa wel waku fo malang failang ngaluenga le ole aver fi au malu ave me ai olong a ole fo ko wel waku ko fa ka ule singaluenga piko sili lawang kede ole ngaluenga wale mafai la be sisi la bo saulo man au ka Israel a fa pe fi a fe au ka ele ai ya masisi ai kasi ngake mafai ang fa ka a ole ko waku fo ni fo a ole fo ko waku ka bi ka waku fo ngake fa ka winga ngalu a sa bali la ya le ka makabi ma koriat FCDA saulo ya pineru check out foi mai o sea kali I wai la ka praise God e tala e au ngaluenga lo ngafa a oi ai chono ngaluenga le tuo
au tatou iai tono ngaluenga le atua. Oi tatou o tatou tono le ainga o le atua o tatou iai oi tatou o whanau o le atua oi tatou o le ainga o le atua kako ngalu lue kongo le ngaluenga le atua. O tatou iai to e kala e au ngaluenga malau soifuanga le tuainga le kuainga atua le tuainga Yesu o lo tatou muli iai mo tatou tapua iai mo tatou tonu iai mo tatou whaatua iai. E kala e au ngaluenga, e kala e lo soifua, e kala e au mea umala e au mea umala e whai o nga yoinga ma lo soifua au auna le tuainga le kuainga le tuainga atua. O nga fo yo lo whai ka kou ma mea maka ma tusi whai tau o le lalolang. Praise God. O lo whai ka kou ma tusi whai tau o le lalolang so si mea la ve la ai ai le whanau o le atua. O lau savali, o lau tū, o lau tautala, o lau ngaioi, e o lava fo i lau ai. Lau tau sami. Praise God. Langa le whael muli malu whinga pa ia le atua whai mea umalawa. Ia maua lunga i se di inga o le atua e o whaela kako ai. Ia i pe kako ai whakasi se whare ainga makangako lau langi e ba e me whaimiso. Whakore ai ale awa o le mapa makau kia e. Ang tai na wala loto le atua. E tala e luso i fua ma lau au nanga le tuainga tua o lo tatou au nei. O le ana lea inga makua i momo o le loto ina ia whaao o le whiau. Ina ia whaao o le whiau o le tara le lei i a inga mauo ina ia le tūlanga o le suinga o le soifua o le tangata o le kulanga o kako wa babae esi ina. O tatou whanau le tua ua babae e se ina mai le lalangi. Le ala winga le ngawha nkalang. O whapikoa i kako. O whapikoa i kako o le ainga o le atua ma kako o ka ngako o whapa i ina. O iei whapa i anga le atua kako ki au na i le atua. O le winga whankalanga o a mai lau soifua ngā lue i tono ngā luenga le atua e ngā lue. Whapenga fo i au. E mwhaiwhenga e siri mai au a mai la o e au nganga siri. Talo la vai le tua ma le nganga fa ma lalo la vai lumo le tua ile lofo le tua na te sosoani mai sabalinga o sabalinga tau ba mata o so o le sabalinga vai ma fa tau ba ale au ai ko ma fai la va inga ia o ma kulanga ina ia tangia le tua i lo soifuanga lui ma lo soifu au na i le tua ina ia ma fai ona tangia le mamalu ma sili ese o le tua le pa ia mal mamalu le atua i mea umala bolo kako ia. Iyo mea umala ba kako ke savali ia ia nga ia. Fai mai o savali tabi tai alu e kau koria. Ai fai mai kala ka malo. Malo sau apineru. Oi ka akala. O se akali e oi ka mekikila. Famtala le fai pelima skurbalu fai pumulmuli lava. Ina o sau tabi ta mau umai le ulo koria ta o umana fasioti koria ta. Umana fato ilalo le toa o umana fato ilalo ia cai awa a Filistia ko dia tau sa ka di kamo mali ai fai mai fai pui lima se mal balu naulo iai fai mai o Filistia ko lo sa Filistia ko ia sa wi apingelu fai pui lima su lima fai mai ia apingelu o lo so i fu o tu ai o kile lo fo ide o kile lo la kangaka o kile malama ia ka mai kikira la ala iu ai se ape gale mala mai ses ele lo al me ngalu e kaka ai se me ngale mala mat kai au o apineru le ele mala mai la ele masanga va ai ai ngofo ngai ku ele ngofo ngai ku maunga ele me i ku le va me ia le afo le me ia la fuma mo elon kama ele os kanga kai apia so o mai luma ele os kanga kai ngofo ngai ku le screen ngofo ngai ku le pupung io ngalu e mai ngai ku pa wa kanga kale ali luma i o yesi le ali long kama o yesi le ali luma i yesi se upuya kabi ka ele lo o ngofo mafofau o se unknown star fa me unknown star e pungikia ili star la po fako ali unknown star inga wo inga pa esele le fikula po ai ali mai lo unknown star ka pula mai ka le lo aku longa
o funga fala mo ma fa ye ka ngakale o ka bika o ki fa inga fa pinga o se unknown star o i ngaka mi e mo funga ye ko pa mamo e mo funga ye nga ye ko o i nga e vai malanga maka malanga koko o nga menga funga le ala fa langa fsidi aku o saulo ya pinye o se akali e wai la Ay, kala pinye o kire mal ma fo ye ka kala la ai fa tai le tua e tala e au ngaluenga lo ngafa o lo yai tono ngaluenga le tua male ngalue ina o fina ngalo le tua mala o nanga i le tua e kala kwai pe fo yo kamikikyo kimokyo fai mai nga umale le malanga mua a paulo i kongo le na fatu le kalisi le sa wi fakuku e kalisi kongo Filipi nga ioi le sa wi fakuku e kalisi praise God ko fo ila ia ai fai mai nga sa wa paulo ke minga le ia i kongo lusa mai ko nio ma teipi e sa ia paulo ke minga ilang malanga mo le ia ka ngakale ngo ya kimokio ar ke minga po senyor sulima tausanga ioi sulima tausanga e tu sai mal mau la skola tu spa ia fo i su fo mi fai tawa tu ia fo la to mo mau me pe amar sulima kausanga ai lo sulima kausanga ka me kikinga ai makwa pawa sulima kausanga ka o le foi la mo mau e foi ia la usu ele tu spa ia ma la skola tu spa ia o le kai mi le nga kawa i ka bika ia kaua mkoria se mo sufi ko tau sanga nga sfulva le nga kaua le o kai mi o la kala bo kai mi ole e mo i ele o kai mi o malau ole malos sfulfitu sfulvaru amaka piki oile au le kapi ole ava pe o skama sufi ku kau sanga wa amaka nga bala au oi ko ngole squadra ale uplex nga ela kwale e afo e ko lengi ia ku ele ilo mai o TV le ka alo mai anga o awali nga Mackenzie ia ma awali ia Yohane le ka alo mai oi le ke kongole squad ale ke ka alo e ke ilo aku so ore kai mira pa u ese mai tanga ka wo malonga kai mal kai mi o sta wo palasi is ai ariali mai lo unknown sta o fa kai kai mi nga yai ko kongu ia timo teu konga e tala ya unga luenga lo ngafa fa me ko fo i mai pongo ko fo i mai pongo le o menga lo ngalu ngo be masila inga wa ese fo pa na pa wo ma mareko ma yoni mareko ai o mai paulo ma ai mai ai mori mau ko inga le kalesio e si de paulo ka ngakalia ai fa mai mori mau ko inga le kalesio ne mori mau mari tu so ngaluenga mta pe spuru ngaluenga mta pe spuru fa ipu mo mua e anga i to praise God le ile mori mau nga a to ino le kalesio fa mai o ka ngaka fa ko o mena to e fa to nei fa matala tu so ngal wenga mta spuru fa ipu mo mua o to o le tanga o le tamaititi fa tu o le tamaititi ta uleleia fa ipu tolu nana ka ngoi loa paulo peritomi fa makala i le ulanga ka mai kikinga fa makala longa crema malonga kinga ai se o feme o so mai ka mai kiki fa mai mafua mai ya loilo na crema o le fa kuo fa fingi ngo ya loi nga kafe mai ai le fa kuo fa fingi ngo ya eunike le kinga o Timoteo le fo iwa afia ko i male ulanga o Timoteo le ulanga fa tu o le siri le paulo o fe e tala e au ngaluenga lo fa sino manga malu tupuanga praise God o lo soifua manuia male mangai o lo sabalinga malo yai tono ngaluenga le tua male anga i ngaluenga le tua malo au nanga i le tua e fa makarkala ai le tua i nga tua leke au ngai o le tua mtautia o le tua sisi ese e va ai ka ngaka se soifuanga e ese maya o iskangaka e ese mai alo soifua mo iskanaka e ese mai fo yale le style o lau praise o lau worship e ese mai fo le style o lau kala ina iskanaka praise God ole ata ole alofa mawalunga ole atua le alofa mawalunga ole atua i lo soifua inga wai ai maftanga babala lata wai ai maftanga pipi fa pe nei male atua wai ai maftanga babala lata a close relationship
with God. Kako mafutanga le makwa pipi ilava. Ioi. E atangia I ko kongo lo soifua. Le ko inga kupu anga ki kupu mai. Ole winga la o famtalanga. Na famatala I soifuanga o na famatala I to ino le kalesia. I le to ino le kalesia ya Paulo. Le me kupu me ka me kikilea. Olong ka mau le eling. Olong ka mau eling ya olong ki ngau le yukai e kupunga mai lunga finge fa kua sai ai ko kongu I kala inga mua Paulo ko kongu I lenga ai kongu mafkanga fa e ki ngale ngala mo ko Paulo lunga el vai. Hallelujah lenga mal finge ngoi ali tia. Praise God. Fa taila bele tua se manga yo nga o ngai ngame ka ko ki fa ai sai ai fo ya mal finge le sai fa kongu ngal o kafe mai le fa tu o kupu anga le fa ko ka mai kikilo Timoteo maka mai ya loilo na krema kafe mai ai langa kama ngoi ya Eunike tafe mai ai ya Timoteo le tama Eunike loile krema Eunike lontina ma Timoteo o ingang kafe mai ai fai mai lipo ke ko ingo le kalesi o ka mai ke fa ko o ka mai ke ka uleo den chango lo Paulo ile peritomina. Praise God. Manga ia foi nga ufa ngolongo fo ile launga sio mato tamasu ita ina launga ito no le chapel ale aonga stasio taya ona na fa perso nonga tama ole fa ilonga ole peritomina ole fa ilonga was stamp oi wa ioi ina wa confirm oi ke ngalui wa confirm oi mose bal awina wa confirm ioi lipoki mai manga ia se kamai I kaulilia manga ia se kamai fa tu na kangoro lo fa au stamp oi confirm oi ke alu fa ngal wenga le tu praise God of taila lo ko ile anga I mai fa Timoteo e kau fa makala I fa ya le ma va ai tu tu langa fa mtala ina ol ai ngo yesi fa mai e fsidia ku ka malo saulo ya ka vika o se akari o ai o ese ai mai chavita o ole tali o lo o yesi le petele praise God o le aso le ngai fa ko ai lo ai e saulo o ka o ko ingo yesi le ka o le akari o yesi ka mai kikile o inganga kala wai le aingo yesi mar kupu ango yesi ole petele o pe o ingale foi ka ko ke baba ai kala la o ngau mai le ke u pe no uta o el tusio mata I o mal tusio luka ai se ale me walenga ai se ale me o li poki mai ai ma fa iloa mai ai e le fai evangelio mata I o le ngafo Yesu ai se ame wo fa ko li poki mai foi ma fa iloa mai ele fai evangelio luka e fo mai o luka ia le ngafa fo I o Yesu. Praise God. Ngo fale mo mafofau fa taila ba ile tu ele ngaruenga mawa e na fai ile tu le ngaruenga mawa e na fai Yesu Kristo na ia tu uailo na mamalu ile langi. Praise God. Na ia tu uailo na mamalu ile langi aya fio mai na ia fio mai nga abe o ia ma polonga na moli mawe mareko ole au auna. Praise God. Ole moli mawe tu so mareko o moli mawe o Yesu ole au auna. Praise God. Au fatai la loko ile tua ile e tala ya unga luenga lo ngafa leo Yesu ngaling kusi ko ngai makayo e failo ko makayo ya yutayo Yesu sa ko ngai ai ngatu maka mai o sa wai o ya pela amo sa wai ya kafe mai amo mai tabita sa wai lava mau Yesu ai ave luka le ngafo Yesu ko failo mai ai nu ese ma failo mai ai tato malaba o Yesu o le atamulo na lua le el waka longa ngafa ko I la ko Yesu la kwa ka le akamu momo le na tono eten o fa taila bala le loto le tuo e tala e unga luenga lo fa sino manga malo ngafa. Praise God. Ka mo fola va mo fa tai so fonga o le ifa ola e pe fo na tau fa tala e pe fo na tau fa tala tu se e peru ia Yesu Kristo le Yesu lava le o tatu mori mawina mo tatu tala ia lo na fina ngalo pa ia le Yesu lava le fa mai tu se e peru e sili aku I angel o le fai tau na sili e sili aku ngai lo angel
e sili aku ia Mose o lo mafaufau ia Iutaia e si o mafaufau o Iutaia e sili aku Mose ia Yesu ai fai mai mo mau le tusi o e Peru o le Yesu lea e sili aku nai lo angelu le lang e sili atu mta e sili atu fo nai lo Mose e sili atu fo nai lo Yosua praise God e winga kusa la ia winga la ingoa ma o le suafa ma le ingoa Yosua o le faula o salvation ai fa taila va loto ile tua ile alofa ma walunga o le tua ile sili ese o le soifu o Yesu ai fai mai ngā fio mai na tuolo na mamalu le langi lo na mamalu fa atua le langi e na ia fio mai maliu tino tangata le ngaluenga mawa e na faia e le tua e lo faola ma lo faola tamu faia e tala ma failoa i oela uo ma oela ainga ma oela uso ia taingane fo le faafongafonga le ainga o le tua manatu o le tala inga mo nei ainga i le io o i fo ia le faola tanga ai whaftai lawa loto i le atua o lo whaafonga mai fo ina ia fiafi ma lo so i fuanga lui i tono nga luenga le atua e tala e lau e lo so i fua ma le e lo so i fuanga lui ma lo so i fua au auna ma le tūlanga o lo so i fua le atua o lo tato au auna ia le atua mtautia le atua sisi ese wa abe i lau lau whaatua tuanga praise God wa e tali tonu i ai ma e whaatua tua i ai le atua sili ese to atas le ala fo ile o ngia fiafi ma le whaatai lava loto i le atua ka ma whai lava ina ia fia whaao o le whiau o le iai o lau mawhtanga babara lata ma le atua e te ngalue e isi to inga ngalue ese mai ese me se ngalue sis tangata pe o le mta upe tolu o le mta upo tuso o e Peru o whamtala ai le ese mai o Yesu mai a Mose o Mose o ngalue o i o se serpent Yesu e ngalue na fio mai e ngalue o le atali o le atua mai Mose o le au auna o le tato iai le tono ngalue ngale atua o le tato iai tono o tato o atali o le fali e mo mia ina i tato ngalu lue o tato o atali o le fali e tato tele ngalue tau o tato o au auna tato ni au auna iwe o le ko iai ko ngale o le manuia le o tato ngalu lue o tato ni atali o le fali o so se kemi ia kapa mai le kapi iai e o fa kemi ba ko le kau mafanga i kongo le ale matai e ai e mare akari praise God e fa tsaila o le kaloko fia malota na unga ile tala inga le fina ngalo le atua como fainga ia fa o le upo le atua inga yuka ko ainga io o fe o mai lau sabalinga nei vai tau le sanga o mai oelo ainga i ma tau fo lo manuia fo i ma tau nei savai nei sasai e win tato ye tonu o le sono o ti nga ma fainga ta o le tato baba ai atui i le tūlanga o isi o tato o tunu o Samoa i ona upu fai ma mea ia ese mea ngaka kou ese mea whekalia i pea whetalia lava la tau o tō fia fo o la tau lea tiuti o la tau lea tofi e whaia upu fai o le malo e whaia porokiki a tātou o le whanau o le tua o oelo u ainga mahau o i tātou o babae e se inga kako ki kausia le fide mu iwe kako ki kausia kako ki morimoria ko se fiau o le fide mu o le arke mi e whainga le sabalinga ngai o kako uso ngai o kako ko whawhingi kako ki o mai kako ki kui mo kako bala au aku i se upu e fide mau e le fide mu o tātou o e o babae e se inga ai mai tau atu la mai ko kele la fo i au fa olaina mai la tau o wala ko lo le upo le tu o lo la ko minko fa kasi ko i mo bo ame o pe wo ye mo ko ngane fa ele fa mai wo il tu se e Peru fa mai wo tango ko fa ino sia le le alo le tu sino e Peru tau po ono praise God fa upo ono mta upoyono fa upoyono mai ila ko wole salamo wala ko bo fi wole upo wala bakwe upo le tu wole salamo la ko ko fa ngofi ko fa inosia ina le alo le tu praise God sama liu mo oel ma ai fa il mta upuna yono fa upoyono manga ia le tu sina
Praise God. Ai vai ma ngai ai o fai upu fai lai fitu. Fai mai, fai pe fitu tu sina e perum ta upu ono e fai mai a ole lau ele e pa u so i ai le ua. Praise God. A ole fanua po le lau ele pa u so i ai le ua. E tu tupu mai ai fua le lei mo e mo mia. Praise God. Ole ale ua. Ole ele ole loko ole mafau ole loto e pa u so i ai le upu le tua. E fa su pe le upo le tu ke mi uma e fua mai e fua e mo mia ai si le ye le il tusi o e peru le mta upo ono il fa upo fitu le fa yakwa fa upo fo ono ngai mo ku luma ngai fa mai ai o la tu le sala mo fa lu maka a ole manga ia ngal kusa e peru fa mai ole no tu stalla ia fa iloa ia utai la ko fa kanga awangi la ko misia la ko fa kanga lenga pe wa abele suffering wa abele ki ngama mafkianga yo o mengal wenga le tu ma o mai la ko me wa fa la ko fo iku manga utai la ko fo ye la ko iku awang ngalo ya la tong le fa ora tanga le great salvation le fa ora tanga matua teli ngai mo le mau mai la tuso e pe o tomo faila le o tu stala tu se e pe wa le o mauti noa fo e pe o mo mau le skola tu spa ia e le o mauti noa le e ko kele la ko ngalo o alu ye tonu le va ai winga ila tu singa makau fa pipi ia ngi e po oi kongo kan ku sia tu se e pe ele mau ki ngol le skuskala arkus ole fi au le tu stala tu fa manatu la le fo yo o me akaku ko fa mangaku me akaku yo o me kaku ken ko fa mangaku me ko man ia tau tua nama o e tau tua nama ulu fa ola tanga awangi ingalo le fa ola tanga matua teli na saunia ele atua mo chacho ole fa ola tanga e matua teli great salvation ole great salvation na faia ele atua ole fa ola tanga matua teli na saunia ele atua mo chacho ole fa tau na sili e sili aku ngai lo angelu sili aku ngai lo mo sili aku la veso semia praise God alfa mengaku ngatu stala tu so e peru fai mai awang ingalo ya ki oi awang ingalo ya ki awang ingalo ya ti oi lo ainga le fa ola tanga matua tele lava na saunia Yesu Kristo ongo sai maka ko ui e la voi lungo ki nga mafinka o ngaluenga le tu onga ele fengo fie o aso uma o kai uma e ui mai lava lu ikau a le tangata fi nau mo le tu e nga ipe luma fau pe la uma ftanga ma le tu fau pe la uma ftanga ma le tu se ia o ina fa manuia le tu o lo fa tali mai le tu o lo fa tali mai Yesu tini mo lau tamu enga ma lau sapalinga e yailu tau praise God o kua ko me uma na abi tatou o ngaluenga mai ai ale a Yesu Kristo na ia ave i tatou lunga sa tau na ia faalava au lunga sa tau na ia maliu lunga sa tau mo oelo ainga mo waku fo ile kau kalaku kanga kansala praise God ole fa malosi le ne fiafi le o baba ia tu le wa il tato taimi le wa tula i mai wa sulu minuto te le tula iwa ia fa manatu fo i o le tato fa malosi le ne fiafi e tala ya ngaluenga lo ngafa e tala ya ngaluenga lo fa sinamanga e tala ya ngaluenga lo tupanga praise God fa mai saulo o se kali i oi oise e me tavita o au o le atari o lo ona o yese le petre o ngaluenga lei o me le lei e faili ngaluenga le atua e kala kuai le matango fio le atua ngai ki au ngai le na au mai me u malapa o fea o oil tangata wa babai e seina mo le atua o tatou i tono le aingo le tua babai e seina wa fa pa ina o e mo ngaluenga le atua ya manuia lau sa palinga nei vai yaso ia le alofa male anga le o le tua fa manuia le tua ni fa inga malolonga ni fiafi ia le anga le o le tua mo oelo ainga ia fa se upo le tau tamali i lo fa fonga ni fiafi ia le anga le o le tua i lo finngalo ia e puno mai lo wao le ala o face talo fa mai ai tato fa malosi ia mal tato por kalame nei vai anga le fiafi ia vi ia la vala o fi tama
whaamanuina lo sua whapaia wana o lau fio lava mātou te abatu e yori inga o le whaamanu mai whaafatai mātou whaafatai te lava whaafatai mo le avanoa o whaavanoina whaafatai mo pinga te whailangi o mwhaina whaanu avanoina tama whaafatai te lava tai mo mea whainga luenga telefoni le top sa whaongaina mo le nei por kalame me fiafi whaafatai mo lau au pauna ia Mikaeli Breta ai mese le ainga o lau fio o whaafafonga ma taku wa ili nei fiafi au folafolaina lau upu au efe talai mai le nei fiafi o mātou whaalongo atu tama mātou whaafatai te le hapa bi ia lau suafa ia fo'i atu ia tūma watu i lau fio lau lava bi ma tatalo tama whaamanuia i lau ainga o whaafonga nei fiafi wai fo i latou malava lau ainga o wō mai masani o au me mamai latou te tau ani se taimi nei por kalami ma o latou whaalongo mātou tatalo i e loa nganga pa ia e te angari lei e moli o latou finangalo ma o latou loto ai aina o latou loto talia lau fio Yesu Keriso e whai maliki ma whaola i o latou ola mātou i lole li ele o tau umi staimi i peo moli mau o lau fio ma pa ia o mātou wa o iei ma whai tau mātou te talo ai whaafatai te le lava i lo fisoasoni mai i le vai ma le whaatau whaala o pauna nei fiafi whaamanuia lau a inga o whaafafonga le nei fiafi whaamanuia au pauna whaafiangainga i so o se whaatawhai taulanga nei o latou whaletua ma nau whahalo ma e karesi mātou te talo whaamanuia sio mātou o tinu o Samoa au sauni Samoa mo le whainga whiriwhiringa mātou te talo le ali na ona mātou sauni lava a ua uma ona e te tofi ia tai o le atunu e tai ia Samoa mātou te talo le ali ma ua le while mue nei o mātou tai lau tau singa alofa lau whaamalolonga i o latou soifua ina ia whaataunuina ma le fia ma le manuia le whainga palo tasana whaamanuia i so se ainga whaamanuia so se kerisiano sauaina le lalolani le ali whaamole tama whaamanuia i ate i latou whaamanuia lau nuo isa la e li tama iai lau alofa iai lau wanga le lei i lau mātou i loa le ali ie e te fua i lau nuo e te alofa i lau mātou tala whaamanuia lava lau o pauna Mikaeli Breta ma whaitua asawa ia le ainga o lau fio whaafonga nei whiawhena o suafo Yesu Keriso o mātou wole mo mātou wa aro toi nei amen ma amen whaamanuia lava le atua nei whiawhi e le lofa maleanga lei o le atua le ainga o le atua whaafatai tele lava o manatu o le aleto e tō lau wina o tō suafo o na ua o le tātou o fofo e tātou taimi ia ale a tātou pese lea tātou te tau mawai ai i le nei vaenga o le fiafi whaamanuia lava le atua i ati ole pese lea e wa whaingoina whapea hallelujah, glory, hallelujah ia tātou si tia le vi inga o le atua ia fo i lava i le atua lona vi inga tu ma watu i le atua lona vi inga ma tātou tau mawai e nei vaenga o le fiafi praise God, hallelujah glory, hallelujah. Oh yeah,
Kasi